the verb I separate. Χωρίζω. Χωρίζω. I separate. Χωρίζω. Χωρίζω. You separate, singular. Χωρίζεις. Χωρίζεις. He, she, or it separates. Χωρίζει. Χωρίζει. We separate. Χωρίζουμε. Χωρίζουμε. You separate. Χωρίζετε. Χωρίζετε. They separate. Χωρίζουν. Χωρίζουν. Χωρίζω with personal pronouns. I separate. Εγώ χωρίζω. Εγώ χωρίζω. You separate. Singular. Εσύ χωρίζεις. Εσύ χωρίζεις. He, she, or it separates. Αυτός χωρίζει. Αυτή χωρίζει. Αυτό χωρίζει. We separate. Εμείς χωρίζουμε. Εμείς χωρίζουμε. You separate. Εσείς χωρίζετε. Εσείς χωρίζετε. They separate. Αυτοί χωρίζουν. Αυτές χωρίζουν. Αυτά χωρίζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.